Aek sapesir apana. Apa so tong nang adong manuhor. Itu dengan anak sian Debata na ate. Asa suru jo marutang tu lapo bah. Alak ma jo nian tu warung an, alai marutang nian ma damang da. Kecuali ketemu inong. Olo. Olo. Alai ma damang da. Ah, udah ari. Apala sial dia nula lale ah. Bah, salah. Ketinggalan si marga Tagalung i au. La au ma bayar tuak ne ah. Eh, pala tuak itu. Eh, beli gudang ne kan si Tagalung i. Nomor apa, Pak? Makana olah gaya ne do bereng. Bisa muse alak layon. Mela ni iba marutang bege alak layon mannak tabu iba. Ada dan nyata. Atau mak masuk masuk masuk. Kak. Yo. Kak. Ya. Kak, ada sira, Kak? Ada. Mau beli berapa? Sada, Kak. Alai marutang juga dah. Oh, tapi yang kemarin aja belum dibayar. Nanti bilanglah sama mama ya, cepat-cepat bayar. Oh, sekalian mana juga dah. Oke. Mulai deh, Kak, dah. Oke. Pe songon on ma. Eh, lain sedia na udah, tumben na lapo, lapo. Kan mangamat jejak kita, ni lawan tu Medan, tu tulang. Adong ulaon tu tulang kan, tu Medan. Ang marpesta tulang di Medan. Oh. Makana. Masih cerita kami sih, Medan, tu tulang. Ini siang dia dulu. Ah, saja lah yang dia. Mangapa cerita? Ini dia lah. Oh, itu dia lah buru-buru ah. Saja kita. Mau tahu, mau ngopi. Itu mau malah barang mau. Sirau. Ada mau apa aja? Nah, nah. Nah, itu harus sama. Buru-buru. Anak ini tadi nggak, nah, baru nanti masalah kuliah. Oh, tulangku kan kebetulan kan dosen i Medan. Aja muna do ami. Didok tulangku kan tawarhon. Molo adong angka tamu laho kuliah. Buat musuh ninna. Kebetulan universitas ni tulangki. Ah, ada na terkenal. Terkenal itu. Abe, ning kuliah do nian, lagi bingung. Iya, isi ma hita non, iya, di tulangki. Oh, lo jelas kan, non. Jelas, burju do tulangki deh. Boi non dibantu hita non isi pendaftaran dia non boi isi. Baru kok sampe boi dijemput tulang inna. Di tempat tinggal dia muni. Adong si boruna, sakuliah di hita non. Iya. Serius do? Oh, lebih itu boru ni tulang. Ah, au do ma coba. Alah, mungkin anu do ba, au kan paribanku di. Au ma tong do ba. Boi me. Alah jelas do nian kuliah kan? Jelas. Ah, do, au be. Tulangki. Pasti ma, alana le, na leleng ma dulu tema perkuliahan, tang do bina sosok. Iya, ma pe nggak pasti. Jauh ni tulangki ma. Nah, ini dong, ya. Perjolo ma, ya. Perjolo ma, lai? Sama. Oke, lai. Oke, lai. Caca lah dah. Nah, nah, main bayar. Iya, Pak. Kuliah di mana, Ibu Imo? Ih, mana yang musuhku dah, betul. Lah, mana kartu? Ada malu di mana, Kak? Malu, mau tak nunggu malu, cuman nak. Kan kamu di tim kan sakelas dong, kamu. Bah, gimana tuh juara nami nan terus kan terlewati le. Juara itu. Karena teman tiga. Ai, mana motor semani? Iya, ada orang nak kuliah. Murah. Ada ni malu nih. Iya. Memang. No. Bah. Au maroho. No. Nangkin didok kakak i, no. Kan adong do na utang na tuari i, sa atok ma tabayar ninna i, no. I do memang alai, ha, ma tabayar na, tapi sadong tu mambayar. Dokkon ma na, dokkon sama na tu kakak i, ninna ma. Oh. niba na mangolu on. Utang pe godang. Hape hepeng ndang adong mambayar. Boha nama i ate? Ba, nga torang hape ari ate. Nga piga nang anakku si Anggiat on ate. Anggiat, di dia ho amang? Ba, tahian do markolor manuk on. Iya, tahi. Magodang ma. Iya, tahi. Manuk balga-balga manuk on ba. Di dia do laho na jambe i laho. Tarida. Oh, na mago do di jolma nami. Bah, ai na so do ho amang? Bah, nga dungo inong. Anu, i do, parese manuk on ne. Hape ulului ho nangkaningan. Olo, on nga lean mangan manuk on inong. Oh, parjolo ma tu balian da amang da, ro annon ho da. Olo inong, olo. Parjolo ma inong da. Olo. Hati-hati inong. Manyusur pe annon, jolo parese ma jo manuk on da inong. Olo amang. Patok-patok ma nian balga-balga manuk on. Terbuju holan. Atu di halak lae. Sana bagak-bagak baju di halak lae. Laho Medan lae. Kan laho kuliah hami. Jadi sonari ma berangkat. Barang dokter lae. Ndang lae. Yang manjumpai inong do tu hauma. Hita ma lae. Kan dilehon ni lae kan mulai SMA hita kan jago-jago do. Udah di isi. Mana sekelas ma malo di mana lah kuliah mana te. Malo do memang. Alai mana? Songon i porsuk nasida i kuliah. Gitu. Ndang lae. Ai molo au memang sian na jolo ndang adong niat tu laho kuliah lae. Ndang setiap kali. Sian dia nama masa depan ni lae, anggo holan pangkuri do otonon ni lae huta on. Pang manulit isi na pengetahuan ni lae. Ndang lae, molo songon au, saguru di Tuhan i ma au lae. Molo memang adong rejeki lae Tuhan i, mungkin boi duha-duha gabe bagak masa depanku lae. Lae, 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 lanjut hamu ma lae. Semoga ma sukses hamu ate. Au buru-buru au manjumpai inong tu hauma. Mangida ma inong di san da. Oke, lae da, sukses halak lae da. Oke, terlambat nuk. Sengkel lae ndang kuliah te. Tapi jago ia do ni lae na mulai sian SMA. Molo sadong do ninna tua-tua na. Baru bola tom. I do ma, i ma tong na do. Ai kan dongan tadi de bah. Manak dong, tadi manak. Molo ro donganta lae kan na tua-tua do na so memungkinkan. Molo rap kuliah kan tabo i na masuk. I do me. Ale, i ma ro na senda te. Baik, Mak. do nian rohangku laho kuliah. Alai mangantusi do au tu parebangon nami. Nga tung mungkin boi inang i pakuliahon au. Alana hudok tu inang, nga adong rohangku laho kuliah. Kuliah do au. Oh Tuhan. Boha nama nasibkon ate. Urupi ma Tuhan. Tahe anakkon i, molo hubereng nian ringgas na mangula i. Sikola pe ibana malo do. Alai boha ma baenon. Age adong nian hepeng pas pakuliahon anakkon, pakuliahon do. Alai sabar ma ho ate amang da. Nian hita, anggiat haduan adong hepengta asa boi ho kuliah. Oh, anggiat, nga torang ari amang. Madadi ma jo hita. Olo inong. Ro pe au, tusi nama au, otik nai inong da. Nga tamat do amang sikola. Molo na so mangula do annon torus karejona, boha ma masa depanmu? Boasa dohonon ni inong songon i? Au kan na mangurupi inong do au. I ma da amang, molo hubereng do sude angka dongan-donganmu, nga sibuk halak i sude laho palanjuthon angka parsikolaanna be. Tole ma inong, ndang pola mangapian au disi. Lagian pe inong, ndang dapot rohangku be na laho markuliah on inong. Songon i ma ate amang. Tu Jakarta ma ho mangaranto, disi do bapa udam dohot angka itong. Godang disi keluarganta. Tu Jakarta? Dao ian do inong Jakarta. Lagian pe na, molo hubereng do tong angka pamilianta di Jakarta inong, tong do marsikor be. Unang ma ale inong, anggo na laho mangaranto tu Jakarta do. Di huta on ma hita rap da inong. Sude annon sahuta on mamparengkeli ho. Ndang pola boha inong, ndang masalah i. Molo di au inong, godang do nian jolma na laho mangaranto. Hape molo di rohangku, na ingkon au do pature huta on. Alana adong do hata mandokkon inong, sipature hutana be. Ai molo so hita, ise be inong? Songon i ma molo angan-anganku do inong. Tahe amang, tubu ni angan-anganmi da amang. Toe ma inong, pos ma roham. Asi roha ni Tuhan. Ndang adong inong na so tapatupa Tuhanta i. Toe ma amang, talanjut ma bogasta i asa hatop sae. Olo inong, taulahon ma muse, taulahon na mangula on da inong da. Hita ma inong, hita. Hita ma, hita. Sore. Oh. Apas pe sude bah. Manda ma jo bah. Selalu jauh ni adekan jo. Setaridaan. Bah, mau ada bang, botar-botar, nunggu mah. Ini mah dari. Nah, buru-buru nangkin mulak sian hauma, nga holom nangkin mulak sian hauma do tino. Olo, na mangulai ate, Bang. Ima da ingkon i do, ingkon na niulahon do asa adong allangon. Ah, tahe bah. Songon na corona ma berita di portibi on. Alai taringotna marsogot kan libur. Boha molo laho hita marmeam? Boha hita, tu dia? Tu Farida! Aha, Pak? Ida! Nangkin nai, Pak. Naeng gogo dope suarangku manjou ho. Olo, Pak. Masuk dulu, Pak. Olo, sijou Bapak dah. Olo. Aha, Pak? Marhua si di luar i? Ndang marhua, holan na marcarita do, adong itu si Onggi ate. Marhua si Etta i, on ma i? Boha ro? Bereng dirim boru. Ho parsikola do ho. Kuliah do ho hubaen. Marhua si pardonganionmu jolma na songon i. So tung gabe maoto alani i da. Aha salana, Pak? Holan mardongan do. Sai maralus dope ho. Pokokna muse naeng. So tung huida antoionmu i. Ai so hasea karejo ni di huta on. Halak laho do mangaranto. Anggo i ndang olo mangaranto i. Ai so hasea karejona. Ndang boi songon i, Pak. Diam! Masuk ho tu kamar. Sai mangalo dope, didok hata nian dituruti ma. Hansit nai do Tuhan anak ni na pogos on. Songon i dope tanggapan ni tulang i tu ahu. Asing-asing hata ni tulang i. Oh, Tuhan. Mulak nama bah, molo songon i. Ale Tuhan. Hansit nai do na pogos on. Posi-posi ma hata ni halak dialokhon. Molo songon on do memang ingkon oloanku nama hata ni inong i. Laho nama ahu marjalang. Mangaranto nama tu Jakarta. Alai molo dung hasea haduan ahu, na ingkon mulak do ahu. Molo dung tamba parbinotoanku di pangarantoan an, mulak do ahu laho patorang huta on. Borat ma jolo rohangku laho maninggalhon huta on, apalagi laho maninggalhon inong sahalakna dison. Alai marsogot dohononku ma tu inong. Borat. Mangaranto ma. Malunok ma tu puang. Hansit nai inong di anakmu. Sai ingot pe inong angka hata ni jolma. Pusi-pusi hata nasida tu ahu. Na baru ngerti masalah kuliah. Oh, tulangku kan kebetulan dosen i Medan. Ajomuna do hami. Idokkon tulangku kan tawarhon. Molo adong angka donganku tam laho kuliah. Boha muse ninna kebetulan universitas ni tulangki. Ah, do na terkenal. Terkenal itu. Aha pe, naeng kuliah do nian, alai lagi bingung. Ima, isi ma hita annon i, ani tulangki. Oh, jelas do annon. Jelas, burju do tulangki de. Boi annon dibantu hita annon isi pendaftaran dia annon boi isi. Baru kos sampe boi di Jogja. Baru laho kuliah, songon i porsuk nasida. Bereng dirim boru. Ho parsikola do ho. Kuliah do ho hubaen. Marhua ise pardonganionmu jolma na songon i. So tung gabe maoto ala ni i da. Ah, salana, Pak. Olo mardongan do. Maralus dope tong ho. Mulai nuaeng so tung huida pardonganionmu i da. Ai jolma na so hasea do i. O Tuhan, hansit ni di ahu na dang olo. Hansit ni ahu na pogos on. Ahu marjalan ahu. Ingkon boi gabe jolma na hasea ahu. Asa boi hubukti tu halak i bahwa ahu layak, bahwa ahu layak do ahu mulak paturang huta on. Bahwa layak ahu diperhitungkon di huta on. Nang hansit ni inang di ahu anakmu na pogos on. Bah, na beha adong anakku si Anggiat on, songon na leleng dungo. O Anggiat. Anggiat, dungo amang, dungo, nga ginjang ari. Olo inong. Boasa songon na leleng ho dungo amang? Biasana hatop do ho dungo. Ima da. Agak susah bodo ma na gudari. Antong molo songon i amang, parjolo ma tu hauma da. Ro ma annon ho manusul da, boan annon bekalta nga hubaen disi laon-laonta kotu annon da amang da. Olo inong, olo inong. Langsung ro nama au. Olo inong, manyusul be au. Parjolo ma inong da. Inong. O amang. Inong. Ro do ho. Bah. Tumben inong dison do bena. Biasana nga turun inong. Ima da, ro nangkin namborumu si Lamsinari. Hapena gabe mangkatai hami, lalap hami nangkin dison mangkatai. O i do. Olo amang, sai marsangkian do nangkin namborumi. Bah, boasa inong pola marsak namboru i? Au ro na masa. Ai ima da laemu si aha i, sai dikirimi do hepeng tu ibana tu Medan tiap bulan. Hapena nang kuliah ibana. Bah, gabe songon i lae i ate. Aha nuaeng na masa? Paima amang, tamulai ma na mangula on. Alai paima ma jo inong, naeng adong sihatahononku inong. Aha i amang? Inong, sai hupingkiri hata ni inong, na rohangku nian. Laho nama au mangaranto inong. Bah, tompu nai amang, laho tu dia ho mangaranto? Songon na nidokkon ni inong i nama huolo i. Tu Jakarta nama au inang, jampak ni halak amang uda i, manjumpai halak i. Paima amang ate, molo na ingkon laho do ho mangaranto tu pangarantoan i, burju-burju ma ho amang di pangarantoan i. Boto lungunmu. Anggo adong nian di natua-tuamu on amang, nang paloasonku ho marsingkor-singkor di pangarantoan i da amang da. Olo inong. Toe ma inang. Pos ma roham, Inang. Lungun kiat do nian rohangku, Amang, paloashon ho mangaranto. Toe ma. Sabar ma, Inang, unang boasa tangis, Inang, da. Jadi andigan rencanamu berangkat, Amang? Inna rohangku, Inang, marsogot tang son berangkat nama au. Bah, boasa tompu hian? I ma da, Inang. Mabiar au, annon gabe berubah muse pikiranku. Gabe mabiar ma annon au maninggalhon Inang dison, gabe ndang jadi au berangkat. Ba, molo songon i do, mulak ma hita tu jabu, asa di jabu hinon hita mangkatai laho paninggalhon angka na dia siboanonmu. Oh, jadi ma, Inang, molo songon i, mulak ma hita, beta ma, Inang, beta. Ima da anggiat da, anakku hasian. Olo. Molo nga jolma na hasea ho haduan amang di pangarantoanmi. Olo. Unang lupa ho amang tu au. Ingot au amang, inangmu na dangol on da amang da. Olo, Inang. Olo, Inang. Pos ma roham di au, Inang. Unang lupa au, Inang. Di bonam on. Inang. Pos ma roham di au. Tibu do au ro, Inang, mandulo ho. Tibu do au ro mulak tu huta on, Inang. Mulak tu au, Inang. Mulak tu au, tibu. Pos ma roham di au, Inang, da. Sehat-sehat ma, Inang. Ndang nyangkon au. Asa tong dapot karejoan au. Jala tibu au mulak tu huta on. Ima baen amang da, nga jumpa be tingkina, na berangkat ma sadari on. Olo, Inang. Burju-burju ma ho amang sian on da, pangarantoanmi. Jala nunga nga ro be ra motormu, berangkat ma ho da amang da. Nunga bekalmu. Amang nunga allang i dalan da amang da. Jadi ma amang, berangkat ma ho amang. Lama, Inang, da? Oh, lama. Burju-burju amang da. Ingot au amang. Sahalak au nama hape tinggal di son, lungun-lungunan. Marpangido au tu Ho Tuhan, jagai anakki pardalanan sahat tu tujuanna. Anggiat ma nian ibana selamat. Hatop dapot karejo anakki di pangarantoan. Asa hatop ibana hasea. Horas, horas. Jakarta do sampai.